ensemen e beinvegni til Minisguard. Oz vai cheu nus la davosa ga pels treis giuvens atlets che viven pel sport. E sch'ins vul viver pel sport, drov'ins buc mo talent e motivaziun, mobein è daners. Far sport d'elita ei car. Oz raquenta in freeskier, ina passlunghista ed in skiunz co els fan lu propi quei cullas finanzas. Con impurtont che da sponsurs ed è geniturs che sustegnan ins sin quella via. Daners. Impurtonts, oravontut sch'ins less daventar il proxim grond star el sport. Dario Cologna. Selina Gasparin kämpft sich da mit kräftigen Stößen ins Ziel. Simon Ammann, der erfolgreichste Schweizer Olympionike überhaupt. E resultats muntan raps. Im Durchschnitt ist es viel, viel weniger als allgemein angenommen wird. Da ist ein Haufen Geld erfüllt. Die Gegenleistung der Fahrer heißt Werbung. Die Werbeträgerin muss einen gewissen Erfolgsausweis haben. Mo con cuosta ina sesiun per atlets giuvens a co finanziar quella? Io vai mia finamira e io sai che chi drova per quei. E tu sto di cercare il conflict, di cercare la concorrenza. Scha ün trick en tut il run nun es bun, alura nu s'ha chansas. Corvatsch Engiadin'Auta. Quels che volan daventar els megliers astgan mai ruassar. Questa è quei team cheu. In dad els Jan Andri Bollinger da Zuoz. L'onn vargau è el staus in dils megliers del mund cun far quei cheu. Mio plan es dad ir tals X Games. Là po esser creativ e fer robas che che nun es aunc mai fat. Gian Andri seglia schon da pign ensi, mintg'onn meglier. Quei senta è la famiglia, per exempel ella buorsa. Mintga sesiun drova el quatter pèr skis che ein fin d'unviern atras. Material, mo in da biars posts da cuosts. Quando as bada sco prüma sche cun 13 ans as bada sche hai che nun es uschè scu cha da pensar che quest po fer, aber uschè. Clar, tut quella rauba cuosta, e quei buc pauc. Buc mintga disciplina cuosta tuttina, generalisar va buc. Perquei prend'ins in exempel, ski alpin. En media cuosta ina sesiun vegn milli francs per in sportist giuven. 33% da quei cuosta il trenament, pia equipament ni trenaders. 15% quei ein 3000 francs cuosti d'insomma participar a cuorsas. Ad esser el cader cuosta circa 12%. 17% van sissu per material, 6 per nutriment, 7 pel training mental allura 10% per tut il rest. Per ina famiglia cun baba mumma che lavuran san 20.000 francs esser la detga summa. E per sustegner da quellas famiglias datti differentas organisaziuns en Svizra che sustegnan cun raps. Autras gidan da vegnir in contact cun interpresas che vessen gust da sponsorar in atlet, per exempel cun skis. Pli veglia ch'in atleta vegn, a pli impurtonts ein quels daners per saver far sport professional. È Fabiana Wieser da Sent ha sponsurs. Ella ha 23 onns e metta dapi gleiti diesch onns cumpleinamein sin la carta sport. Perquei sto ella perschuader interpresas da sustegner ella. En ha gnü ün sponsur che non ha dat sü uschè svelt e ha pensà sche na do dumonda monia e dumonda monia e dumonda monia. E alla fin d'eira forsa ün zich stantus, ma i han dit: «Hai no, ein badau i detagl cha tü mo ter dit in bun rumantsch hartnäckig.» E quai ans plaja e no crajain vi da tai e vain interess da sustgnair. A quei munta ch'ella sa su raps ni rauba da sponsurs ch'ella drova per la sesiun. sponsoring es adüna basescha adüna sün sün prestaziun da tuottas duos varts. Quai es cler, es in lur interess es in prüma lingia eir dad avair alch da quai, da sustgnair a mai, però eir da pudair profitar svessa. E quai chi'd es gnü sü enorm es quistas medias socialas cun cun purtrets e prodots chi's po preschantar fich bain. Per exempel sin Instagram. In grond diember da followers munta buna reclama che Fabiana sa far cun mussar products sin siu profil. Quei niev. Pli baul era oravontut ils resultats en las cursas che interessavan las interpresas. El mund da sport professiunal ein sponsurs dapertut. Sper pista sin las capellinas sigl atlet ad aschia vinavon. Quei munta che las organisaziuns che fan las cursas, las atletas ni lur uniun se raps e persuenter ston ellas purtar lur num. L'avantatg per l'interpresa, sche las cursas vegnan alla televisiun, lu ei il logo leu. Reclama. Quei per cas ei la raschun daco che mintga skiunza muossa in ski duront las intervistas. Ei vala, pli gronda renomada dall'atleta a pli bia daners ch'in'interpresa ei prompta da pagar. Semplamein cun la raschun, pli renomada a pli savens ch'el ei en televisiun ni autras medias, a pli savens ei era il logo leu. Davos ils atlets stat naturalmein era la famiglia. Ina da quellas ei la Miriam Stucki da Flond. Sia feglia e siu fegl van cun skis, quei drova per mintgin diesch pèr skis. E pel fegl Gino ha la oz puspei inagada da ir cun skis da A ter B per levgiar la veta agl atlet. El ei pil mument el center da prestaziun surregiunal NLZ e va aschia a biaras cuorsas cun speronza da zacu vegnir el cader. Sper taxi per skis cumpeglia il service dils geniturs e dad ungeras empiaschis, fa contabilitad e naturalmein pagar per tut. Tschüss. Tschüss. Oz ein ils atlets sin via ad ina cuorsa. Gino fa dez viadis duront la sesiun. Bunmein mintg'jamna viadis denter casa, cuorsas en l'entira Svizra a Tavau. Cheu viseta el in gimnasi da sport e sa aschia trenar a far la matura. Per la lavur ch'ils geniturs fan paga Gino zwar nuot. Tuttina ha el ina fetg gronda valeta. Jeu vesel, jeu sai ch'i fan fetg bia ed jeu sun fetg engrazieivel per quei. Perché fuss buc buc legher dad ir cul tren cun tut las caussas, ils skis e tut. Miu bab fa fa adina mes skis, semper per las cuorsas e per ils trenaments ed aschia vai jeu pli pauc lavur. Senza els nu pudessi fer scu uossa. Hai, el chat propi cool. Hai, que nun es uschè normal che as po ir bod minch'eivna a ün oter lö. La famiglia paga en quella vegliadetgna pia buc mo ina massa raps, ella sustegna schoc cun lavurs. Malgrad ch'ils atlets fan in sport singul, gida bunamein adina in grond team. Id es ina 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 pruna lavur davo tuot quai. Veramaing esa be üna fassada qua chi's vezza o en la televisiun o üna vita sco sportist, es uschè cool e uschè bel e pon viagiar e ma id es schon amo üna pruna prun'oter davo. Cu che vai lu signur Kuhn, con bia ch'ins ha da far, vai also quei era schon mia finamira baul e lu halt buc patertgiau dapli vidlunder ed vai semplamein fatg perché ch'jeu vai lu halt saviu che quei s'auda vitier. Igl ei ina massa lavur. Ina massa raps che s'auda vitier sch'in atleta less daventar ina dallas meglieras en sia disciplina. Agid finanzial datti, quei fa denton per ina differenza gronda co ch'ils atlets ein gronds e renomai. A tgei che ei clar, rehs cun sport vegnan els pli paucs dad els. A quei ei stau da nossa seria sur dals treis giuvens atlets. Forsa vess vus gia munchentau ina dallas episodas e gliez ei buc problem. Sin Play RTR saveis bugen aunc mirar tut las episodas e zvar aschi bia ga sco vus leis. E saveis aunc che vus veis saviu termetter vossas damondas en connex cul sport d'elita? Oz datti las rispostas e zvar en in video sin rtr.ch. E l'autra jamna datti lu puspei il Minisguard. Tochen lu, figiei bien e tochen gleiti. Tschüss, tschüss!